Porbarampara ni matang chraiha rao se bo khe bo nouhsih taing le khatong song ha khe ye ongpai tong bo Porbarampara khe Kanchanpur sub division North Tripura ni bsing yo se klái ou, hing khe bo khatong song ha khe nuhmo ni bo nouhsih taingpai ye tini chálaipai, mma mpha khe huh khe chája ou hing ye tini sa ye khnari ja ou khatong song ha khe mo nai nai di te takhung khu rao joto no. Seha ni 15. School hahlai ya de te mana? Ha? Ha wo? Bsa class o? KG 1. Hing khe abo le abo club sa le? Khe nouhsih tainglaimo. Mtui pha phi nang le para wo de? Nang le tma para phi? Porbara. Nini mmung le khe tma? Lina Reang. Nini school ni mmung le ma mmung phi? Nini le khe? School le buktui phi? Achang phi sing yo. Para le pho Porbara de na pho. Nini mmung le? Khaphuti. Kajang dela ba se kauma salai khe na. Dela le kma mmung phi? Ba dela. Nung le asi chouh de, asi chouh de mai ja, nung si. Promika ang bo. Nang khrouh thang. Obo khe bung sa. Sa hingma le buktui a joto ni ma de. Bo le achouh khrouh thang. Lekha pore ha de bo le. Nini le ma mmung phi dela? Bade. Nang khupai de ha na tre khugra nai de, tre khogra ma tang nouhsih skouhgra nai de. Tre skouhgra nai. Mpha song le tma khe phi? Tau de. Khe taoh bo nang bo nouhsih skouhmo le nang ni je pai chánma de chánai. Na. Bekhe mpha song no de mari. Nang sasa jiga la jami ne. Nang para khe Porbarampara para ne. Khe poremo nang ni school ni mmung le ma mmung phi? Uaing chi kholaimo de nang mai ro chábi ha de? Acha.